Jo lake arkeng arkang alang lo don marli jo. Alang, alang. Laso alang jun melo. Amatsi ho Disobai pen nangpakenglo la bidot tovar lok si vanglo. Amatsi la Diphu cholo pharkong non ta chethang phluplo. Laso pharkong arum si ajo sang pensi dak Tariadong nangpaplalo. Wah, cho lake ho. Finally adim nangle chilo. Kardom, non abangke nelitum Diphu cholo pharkong adim palepo. Lasi hala part 1 abang nanglitum langlongji Diphu cholo pharkong kedam adim kepale damji aphan a video ding-ong ma hala abang pale un-edetlo, a part abangsi bonai thudetlo, non second part lo, lasi non second part abang netum hadak kepale ansi bor-ilo, non dambomlo hala punu atum pen phu atum ta do, klai bong atum banghini katang dunji le jo. Ko-an baji lo Prodip non? Non ke 9:30. Non time abang, apor abang 9:30 lo. Hadak ghonta hini haphu hadak an paleji an ke. Aphu. 2 ghonta. Ghonta hini. 9:30 pulote hadak ko-an apor si netum kele thuman. Ma time abang nangpaklang thupo lasi. Lapu video lang bomnon. Nelitum kedam helopik lapen sungpik inglong loksi kedam pina pusi. Si kanghon pen un-an Mister Karbi a channel subscribe non lapen nang share pinon lapen share video kimi nangpaklang pon bom thekji aphan. Tangte lapu video lang thu bomnon de. Aphu, la Diphu cholo pharkong pu kopi pusi ne amen chethang-i phlup lo nang chini tha. Ne kachinidun ateng ke lason lo ho, ASDC ahut ho, laso ahut gari ave, motor suli longle. Amatsi dak Diphu procession vang nangji pu ajat lo. Ne ta dolo halaso ahut. Amatsi ho Disobai pen nangpakenglo la bidot tovar lok si vanglo. Amatsi la Diphu cholo pharkong non ta chethang phluplo. Laso pharkong arum si ajo sang pensi dak Tariadong nangpaplalo. Oh, Tariadong. Hala alun along ta do kadi Tariadong. Along klamsa kachedang. Lasi nonpu anta Diphu cholo pharkong pu irbomlo. De. Ta. Halaso ahut abang ke nang ta kachesong dun kedun longveklo dun, dial bo. Nangdun longveklo laso ahut. La nang ta nangdun ma so ho. Oh. Alam abang ke ahok binong lo, laso tovar si kevangveklo. Hala, konat pen mini nangpaplat, Bokulia. Disobai. Disobai pen. Disobai pen kevang Diphu an akeng pen inglong loksi kevang don marli. Ghonta isi hini kamli, arnisi bak ning di. Arnisi nangle un-e si la Diphu cholo pharkong along ajo sanglo. Ajo kesang tekang. La-an lo di. Ta, ta, ajo kesang tekang. Oh. Halaso movement ahut Diphu cholo pharkong arum kesang tekang amat. Aso Diphu cholo pharkong abang anong dokok. Oh. Di. Lasi nonpu anta amen je chethang phluplo. Lasi ove kimi atum abang penang chinidunde si ke-ong la Diphu cholo pharkong kopi aphan lo, kopi aphan si kenangsot lo, kopi pusi amen chethang lo di. Lasi nelitum sitame chinine lapen thek athem along penang lasi adim palepo adim aklong. Lapen halaso ahut a movement ahut rat atum kachepaduk hemprek ajoine ta laso hemprek kehang ajoine akeng pen kevang inglong pen. Lasi laso inglong pen kevang ko-an helo ma pu kahumri damji non abang ke. Oi, ho ko tong nang ka. Oi ko, jopo ho, chocolate. Ho, chocolate ko na, chocolate. Ho, chocolate. Ho. Ho, ho. Chocolate cheche. Chocolate cheche ma. Non abang ke netum already mo pen rong pen non habit nangdut-et-lo jo. Jo. Ko-an bilo pode. Pamo netum hadak pen nangkebar ke 9:30 di. 9:30. Non ko-an time lo? 10:29. Non abang ke 10:29, 10:30 le di. Aphrang hala Diphu kevang thoi pen nang rat kevang akeng pen kevang pu lalo, don marli atovar lahenlo jo. Lalo di, lalo bo phu atovar ha. Lalo. Jo. Lalo atovar jo. Lasi kadokave sitame. Laso video kelang pen nanglitum aphi chirui phitpheji aphan choningrilo, like pi tekang non, kanghon pen subscribe tekang non. Hemprek apharman kachesong kevang atum joike ke atovar ta lake ya. Non nanglitum theklonglo lake ya. Lang. Yo. Inghan alang hai abang ke. Hai. Yo. Dong alang hai dulu. 1 ghonta lo ko. 1 ghonta lo kevang ta. 1 hours lo itum ghonta isi lo kevang ta non. Kedam lok lang yo. Blur si yang na. Upai lo, don marli, lang kang kilo ke lang lo. Lang yun. Lang lang, jauh, jauh, jauh. Kelang lo ko. Jo. Normally nanglitum a-video theklonglo dei, kosonsi tovar condition ma. Jo. Ingnam tin ketet lapen langroi ko-an ta ne nangpar-etlo netum, langroi so abang hai nang sa 15 lang. Video kelang atum an tame kanghon pen subscribe tekang bek thade ho. Halaso ahut kevang rat ke-ongdung abu. Halaso nangtum aphrang kevang pu monit topik dei. Hajar hajar amonit lo dei. La-an amonit lo kevang. La kopi aphansi kevang ma, ili atum nangkachinghoi thap kalilo. Methang akhei mesen ni aphansi nangpaduk vanglo la-an atovar sita jo. Lapen langroi langjeng mo pen netum nangkarlu the nonglo. Sungpik binong kevang atum ta kachepaduklo. Lasi halaso athengpi arong mo pen kipu Diphu Chalo Pharkong puke. Kevang kelak kesang tekang, ajo kaboha tekang adim lo pusi pu lasi. Laso athengpi ko-an the pu ne non abangke kelang damji pu ya netum abangke lasi. Lang tungpiklo neta. Don marli, inglong vanglo pute hadi. Lang kosopik. Lang kosonsi kejunlo ima kachini atum doji. Seta. Kachini atum dolang jo. Akeng arikang pudi. Oh, akeng arikang alang jun me lasi. Rai lang neta. Akeng po. Akeng alang kedo po la kedo. Lang kedo ke pame. Ebu angar chak unta ko. Assam Police atum aphan amik. Akeng arikang alang ko don marli jo. Laso alang jun lo. Lang, langpong, langpong, langpong. Langpong. Lande duana jakong laka chehang aka. Diphu Chalo dun manang ta kojir kurong ba. Long vang thek tu te jat ta do ya. Chini nangji seta ason nangsi. Chutap chukru juntap jun pule ke me kali. Rikang ta rikang me do, rikang me do la. Laso rikang chodu dia lang jun me ke. Non ko-an dak dam nanglang dak pen ho? Adha ghonta. Adha ghonta. Ko-an baji lo pode? 11:05. 1.5 ghonta lo po pute. Lasi tebok athe don marli. Halaso ahut kevang aparty atum. Ho, Disobai pen kevang. Ladak pamon nelitum kevang kecheng. Pen itum vang cheng adim, kecheng adim ansi 2 ghonta. Ako Diphu Chalo Pharkong pen hot Disobai dolang. Halaso dak ko-an ghonta ne ingpu nangtum aphrang vang hot ke. La Diphu Chalo Pharkong pen ho Disobai an he. 4 ghonta, 5 ghonta ba. Yo, alen lo kamarli yo. Mama lo kelak ke nangri chirum tha. Oh, ne kelak le pinang mari. Ne mo pen nelitum vang rapet aparty an ta ne, neli nangpachechini ne lang lake ne punu lo. Lapen hala abang ke ebong lo. Lapen hala choi ik ebong lo, hala aphi si abang ke. Mo pen ne nangpachini lo phu. Lapen lapu abang ke hi sang ho. Lasi chorokpik lo la ne punu atum aphanta nangkedun nangchepadukdun apot. Lasi kanghon alanglitum nangchepadukdun ko-an ne nanglitum aphan nangpaklangji aphan lake nelitum methang aphan lelo. Lake nanglitum aphan kepachiniji aphan si nelitum video keselam lo. Pusi alanglitum nangchepadukdunpik lo pu alanglitum aphan kanghon pen channel abang subscribe tekang tha dei ho, kadokave ta. Chalo dei. Don marli achar pen theklong lo neli ke thepik nanglitum aphan nangpaklangpo, nanglitum ketheklongle atum dopik lang apotsi neli adim anang kahumri ke lalo. Kadokave ta theklong rap pen nangchini rap pen nangpo aphan lo. Lahenlo be athengpi ke? Lalo. Oh, ko the vile ko di lai rong vesi he. Lang tungpik lo bo nanglitum nangpaklangpo dei ladak pen ho achar pen jo. Cholo ke ho. Ho larvo vepin henlo lai, erong ve thevi abang lo jo. Cho ho larvo vepin lalo. Wah, cholo ke ho. Finally adim nangle chilo. Diphu cholo dun manang ta kojir porong abang. Rade doan nang jakong la kachehang aka. Rade doan nang jakong la kachehang aka. Assam government katang na district council nangpidak, rade doan nang singjang je Diphu cholo turi dupak, kedamji aphrang aphrang. Tir lang dodam tha, ene ko-an. Jo, athengpi thema the thema, achive jalai bong phan dai ho. Hala ta chi-o bon her chot jo. Gari motor pen ta damde ekeng pen kedam. Gari motor pen ta damde ekeng pen kedam. Diphu cholo dun manang ta kojir porong abang. Rade doan nang jakong la. La, lai phu. La ta lo. Lai inut punu. Latum ain lo nangkejat. Rade doan nang jakong la kachehang aka. Rade doan nang jakong la kachehang aka. Oh, non abang ke finally athengpi theklong lo, nanglitum theklong lo. Si non abang an kangchir lo. Jo. Lake mo pen akejoi le nangke-otdong lelo an. An dong imung iji ma oksi mung iji lo ha? Oksi mung iji. An abang ke ketunji ya ma? Ketunji ya an abang ke jo. Anke ok abang kemungji ya. Lake dak le jo. Bang nangkejui ke bang ok pu bithe nangkachuri atum kesang tekang kang adim lo. Dak lo netum ta kesang pu non dak lo, boha ke jo. Non daksi ok tot lo anke dak ok tot detlo te an bang haputun bompo kevat lo kemung lo, lason lo jo. Mo pen choji ma, choji ma pu nephan asot ne chinine ma kosonsi chodunpo chinine le dei. Kopilo ko lake ahormu chini bo, seta amen do bo. Bang pu chitung an pu pun ta amen chinine ta. E chitung an bo ta pu pu ma. Oh, chitung an pusi pu pu. Latong chome pe. Oh. Hit ka chut kali bo chunu bo. Chome lo. Lasi mo pen neli nangthan mati dei. Inglong ke vanglo bote kecho ason dopik. Inglong vang mat an kangchir pho set lo. Pu atum do kedo lake kachinine pulo. Kachinine atum si kangchir kepho. Seta chini-et pulote inglong along kechome ason dopik. Lasi jo non lata chome pu chinine neli ta. Non halai bong bang philo jo kecho lo halai. Jo chitung an tha. Chitung an lo nai monit an cheplang dale jo. Jo. Ke try dun la. Try dun tha. Boko arum thengpi along si bima dak kasulong ni thengpi hai da. Lang te ya la te ka. A taste ke. Kang mo hipi ason dun ko, a taste mai hipi kephi ason thot. Meme deng thak ma. Chomesen. Pasta bang chote kangkrang lo la ne chini ateng ke. Lasi inglong vang to kecho ahormu dopik pulo ka. Netum ajirpo lo ke ho. Netum kam pote tovar nai ja point mang lo ke ho dei ka. Koson la mention mi tula. Koson aming to kapuno? Mutu Palu. Mutu Palu. Mutu Palu yo, so mene Mutu Palu. Kule lata cham-et le yo, lang nangkehat dunsi yo. Oh, Diphu ke plim plawan ole yo. Pi aphan pula tun ko pini? Lake lang ok pen lo kiting. Lang ok pen. Ante la lang pong pi aphan lang. Hala ta kimung ji. Kimung ipo. Kimung ta doji lang, jo plim plam pen ta doji yo. Jo, non abang ke laso thengpi ko-an thema pu, rikang pen awai kang selamji anke a-feet. Mane pundet ko. Ko-an feet thema pu ya. Jo, pindong. Do marli yo. Pindong. Kecho aning kehang atum chobang do la ini ke hedi. Aphrang kesar sar ko atum sarpi atum kove kecho ta chodun do. Jo. Jo. Ini pindong lo. Lake arong lo ke ho. Oh, dingpik lang ko. Ya. Oh, singlok ke le yo. Oke, oke, ko. Ande, ande, ande. Ho, kadokave rat atum do pindong chomat ho. Jo, la thengpi arong ko-an angkang thema pu kipunji. Chopu chop panjo. Dingpik lasi nangpaklang po dei. Netum jo a-feet ta selam-etlo lake ho. 1 feet lo la, ko-an feet do ne kipun po dak hok kijut an. One, two, three, four, five. 38, 39. 39 chokve. 39 feet pu kiding abang. Anke angrup abang hisap lang, ingrup ko-an do ne angrup abang dei. One, two, three, 24, 25 ra. 25 ra ichak. Angrup ke 25 ra ichak. Okay, bat lo dei, okay, bat lo, ani chopha. Non abang ke already an ta cho-etlo lapen hormu hortar chesik-etlo jo la punu atum le aphrangsi do. Ho lahai ke. La Diphu Chalo Pharkong pu kachethang klong athengpi lo lahen non abang ke kebar lo, anke hem kedampo jo. Athengpi arum along machine atum an ta chotunlo. Ho dai yo, ho la mini su klong la thengpi pen laso adung lo thengpi arum si an ta kachotunlo pini ke. Athengpi ta lahenlo. Ladak si aphrang abang. Mo pen ne thanbomlo kevang rat atum kesang tekang pu athengpi lo la. Lalo bo puri. Anke atovar ke ho lahenlo mati di ha. Atovar ke ho la abang le. Sulam lo di. Dalam si dubi lahen la an rat ta. Hai lom hedi. Taksi bebe tekang athengpi ke lahenlo yo. Labang, labang yo. Labang yo. Lahenlo athengpi ke yo. Diphu Chalo Pharkong pu athengpi binong la. Nelitum kevang chepaduk. Oh, sono chepaduk tete nangleledetji pinak pusi. Lasi kaduk sitame methang a-dream mate kemang kepaplengji pute chepaduk nangji kadokave sitame. Nanglitum un-an kanghon pen subscribe non lapen nang share pinon, like nangpinon lapen kopine nangkethanji do lapen nangpachiniji do pulote comment box along nangpachini non. Ya bro. Kopi ha? Disobai pen vang tovar labang ha. Lale. Yo, oh, lale di ha. Lale ho. Labang Disobai pen kevang tovar labang phor po. Anpar ke, anpar ke la ar-e hola, hola no Diphu Chalo Pharkong hola klangphri henlo. Anke adung hero jo non abang ke non dem abang ke lalo ho. Taredong Diphu kachepla tovar di labang ke ha. Chinilo, oh, ako. Uve kimi atum chinine. Chininelo. Diphu cholo pharkong chethang ma. Oh. Chininedet mati. Oh, oh. Non, oh, ove kimi atum abang ke dei. Nangpachinilo. Oh. Halaso ahut ije ASDC on amendment ahut. Laso kachepaduk ahut ne nangchepadukdunvek, nangdunlongvek pusi non ke nangjatlo ladak. Lasi chinidetlo adim ta. Ajo kesang tekang adim lo. Amatsi adim ta chinidetlo dei. Lapusi Diphu cholo pharkong do pu. Lapu-an cholo. Pini a-video abang ke kangtonlo pusi next video le kadokave sitame puthot chetong thurapelo nang dei. Kadokave ta dome thangme ho, kardom.